Secador versus gatos, parte 2. Uy, ya. Me quedé sin cosa, me quedé sin cabeza. Amigo. Ay. Así. Uy. Qué rodita, Amigo. Ay. Ay. Amigo, ¿qué onda? ¿Y vos? El otro está re enojado. ¿Qué? ¿Qué? Ay. ¿Y vos? Quedaste vos solo, puto, Chen, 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 chen. Chen, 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 chen. Uy, espera. ¿En serio que está gruñendo? Sí. Ay. Le pega fuerte, ¿viste? Uno más. Mira esto. Me lanzo, Me lanzo, Ay. Chen, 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 chen. Ay. Chen, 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 chen. Ay. Me mató. Oh. Y así finaliza muerto. Adiós. Sin cabeza. Chimue.